أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم والله حاله ياك قدر ومقدار العظيم. ببلا جلين فون إسلام ياك فولي نور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ne baden al islam bela jelen bi yafanyi na bela jelen fa yabi yafama Allah taala jati kama ambe tanu sekin kata sitigi Allah taala ma fa alhamdulillahi rabbil alamin. balama ba fe ga mo fo ne badon yebi o de anshika na shikonia nga bitembe jume kambi anshika na shikonia John beni ida donkane do Allah Ta'ala bulu be ni ida donkane do Allah Ta'ala bulu oro ko so baba bitu dalo be kuma do fo lakrama sallallahu alaihi wasallam ko bitu kono wa fo ko la ilaha illa Allah ko fama Allah Ta'ala ede nyogonati ka kabagulo fense chuguni ka dugulo fense chugula wafa Allah Ta'ala de ma ko la ilaha illallah ala ere nyogonte yika dani kechugo ala fi banabato ni kenabato ni sorobato ni doni bani kunfina wala kira de côté kan shikana baga shima beni dadon kando ala bulu baba wallahi isiftana po na dan adakambi ni wana wallahi isiftana plana daka mini wana misiga katumu wallahi isiftana po na daka mini wana ne balmo ne teru ne sigi nyogon ne bi yafanyi na opela jilenfo nyenemea a shungle ne do kenaya de la ni kenaya te fuite to ko sanfe baba Muria ka kelene muria jigisode ala yoro ani aramado yoro jino ni wurahni aw yoro muria jigisode ambe ala dele ala ka dusuku nyman kalfa ambe la jedena baba dondo lansera yisifuma adon ya soro ala ba kalama ntekune do ko sebe ntarafe ayiri do dia yiri mbe wole ko demba nyuma ayiri nda nyim ko yiri na kan wushu yiri na ne kalela qur'ane bunya de la yiri yinde la fono kana fono ni vers 30 minutes nyore ke ndalembe duguma wala kambine abulo kan far besa ko ngana la sona ma yiri mina kila ka noy ala sona ne kila la ka wuli wati ba jablin ko ka kay ko toro kunteka kan far lafiya kan far sigin yarama mun garam goma donu min bela ne ni te ka donne ko ni donu shumbora Allah Ta'ala yoro bare sigile me ginu nga ginu e sangulo tigini du bulu tigitade ibi nyana mi kono banabato chamane ba kono munu deselendo ala batola munu beno nu ka furu be nyini ngana saka sawo ke fargambula uka dite nu ga dame nu ga hore amene ndola bare ni manifin desera ibe glomina no kera islama ibi lafia na no kera maye mami ala sosola ibi debune soro fu ata se alki ama jodoba debi ala deli madama ala ka ke ala kera kama ala ka toro wuli ka bonni ni baden bela jelenka baba ukoso nyanya fai ma denne ala mimbe no na bo ga blala sanga ani wati bela jedena ma fe aka yiri aka di madama do mali kono farafina ni farajela madama do aka yiri nduma aka yiri nke ka laje Allah Ta'ala jati kama madama do ni konna bana de bila ne bi mane ala de bana imbe de la 600 sati ne la ibulwari
bi deli ka ke alquran bonya kama ka tu bulu ika geren karamogo la aki furake Allah taala jati kama ne balmamso mi man ala de ala kelen do ke mi ngal latige glom banala bi deli ala de ala min kelen do ke gal latige glom banala ma fe ka geren karamogo la aka nyema ki demeni yirin doni Allah taala jati kama ma fe ka gerala ala de kama war ko te ka gerala ala kama ki demeni ala ne re ulaidu di mbade alislamo ma mali kono ani mali koka mbalma muso ne bi mane ala ye e min fle shiso kono san ni degumbi ga degumi be no ni ma sugu do fiu far sugu la bi delni ala de ake alquran kama ka geren karamogo la aki demeni ala ye ala kira kama sallallahu alayhi wa sallam baba debi ni fo ni ti sira ni fo la bare ala ba don ni yore na sisa ni kuma kan be ga fo kumina anafa ye kumie abi nema mi do ara mado ni nyonche ala bo do san koso debi ni yore fo mbadon ye ni ti fu fo jonye ku karma sine beta na soro nere ma ke ga laje we ko nanjele ado e woro ko so be tu dalo wi ala kira mamutu wi ala kira mamutu ne Allah taala de sufu be usira ne gambi na chama buga mamutu kame mamutu kore kumie beta do la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah John Benny idadu kanedo muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah John Benny inyasiki kanedo muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah John Sikani Janyogon koni ya muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam